i ɣ-d-ittwalin, azul yal win i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ i taddart.tv. Ass-a, asentel n wass-agi-ni d tikli. D tikli tameqqrant ara d-yilin ass n 10 tuber i d-iteddun di Lpari. Tikli iwumi ara yecfu umezruy. Axaṭer d tikli ara yefken tayet, ara d-yesmektin, ara yarun ayen d-yeɣlin d ṭṭlam ɣef tmurt taqbaylit. Ihi, s lḥir, ad asen-iniɣ i yinebgawen-nneɣ, tanemmirt tameqqrant i kunwi i d-yennan aql-i da, aḥuddu aḥanu fell-awen, tanemmirt. Ihi, ad nezwir di weltma-tneɣ Karima, Karima Waẓar, azul fell-am a Karima. Azul fell-awen, azul a Mehdi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant imi d-tenniḍ aql-i dagini. Karima, kan akkagi s lḥir, tqeddec ayen din aṭas, aṭas dagini, gar twacult taqbaylit dagini di Lkanada. Karima, diɣen tikit, nessen-itt aṭas dagini, nekkni, aṭas i tt-issnen, nettat i yellan d taselwayt ɣef uqerru la FAN, Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord, donc tafidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa. Tanemmirt a weltma-tneɣ Karima imi d-tenniḍ aql-i da. Aḥuddu aḥanu fell-am. Ad d-uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Belqasem Lwennas, yeɛni tessnem-t aṭas, tessnem-t irkelli, meɛna yelha usmekti akka ciṭiṭuḥ. Tanemmirt a gma-nneɣ Belqasem, azul fell-ak. Azul fell-ak a Lmehdi, azul i Karima, i Racid. Tanemmirt. Yeɛni akka d-nniɣ s lḥir, s lḥir anwa i gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Tessnem-t d ameɣnas ameqqran. Gma-tneɣ Belqasem Lwennas, nezmer ad d-nini mačči armi d ass-agi i yebda leqdic-ines. Yella akka f 2002 almi 2011 i yella d aqerru f uqerru n ugraw amaḍlan amaziɣ, donc le Congrès mondial amazigh. Akka, syin-a i d-yusa gma-tneɣ diɣen Fetḥi Belxalifa s Libya, yeǧǧa-yas amkan-ines, yuɣal ɣef uqerru. Ar ass-agi-ni mazal-it diɣen tikit gma-tneɣ Belqasem Lwennas, yella ass-agi-ni d rray, nezmer ad d-nini secrétaire général, aussi waqil isem-nsen yellan, akked weltma-tneɣ Karima, Kamira n At Ssid, tanemmirt tameqqrant. Yelha diɣen tikit ad d-nini, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, s kra kan i yellan, tefka-yasen, nezmer ad d-nini l'ONU, donc agraw n tmura yedduklen, iqeddec ayen din, d netta i yeṭṭfen waqila Tafriqt Ugafa arkulli, Tafriqt arkulli, ɣef winnat akken ad yefk, ad yewwet ɣef izerfan n yegduden imezwura, hein. Donc les droits des peuples autochtones, hein. D netta i yettmeslayen fell-asen deg ugraw-agi-ni n tmura yedduklen, mačči leqdic isehlen, leqdic ameqqran. Daɣen yelha ma nenna-d, gma-tneɣ Belqasem Lwennas d amazdawan, c'est un professeur d'université, yesselmad tadamsa, igerrez, aḥuddu aḥanu fell-ak. Gma-nneɣ Racid, azul fell-ak gma Racid, Racid Cerfi. Azul, azul fell-awen, azul a Lmehdi, azul a Karima, azul a Belqasem. Azul i Taddart TV. Tanemmirt tameqqrant. Gma-nneɣ Racid, yeɛni d awaziw ameqqran, iqeddec s tdukliwin, nezmer ad d-nini même deg umaḍal akk, ulac anda yewwiḍ ara, ɣef win akk icudden akk ar talsa, l'humanité. Atan daɣen tikit iqeddec, iqeddec ayen din, atan iban-d ussan-agi, mačči ussan-agi, kmi i tella terbaɛt n la JSK, tesɛa uguren imeqqranen, gma-tneɣ Racid i yellan d aselway, ɣef uqerru le collectif, neɣ amek as-nini, l'amicale des supporters de la JSK, international de la JSK. D leqdic ameqqran wayeḍ, aḥuddu aḥanu fell-awen. Tanemmirt-nwen. Ihi, akka d-nniɣ di tazwara, ur nezmir ara, ur nezmir ara ad nebdu tadwilt-agi-ni, ma yella ur d-nenni ara ameslay ɣef inukrifen imeḥbas, neɣ ɣef tid neɣ wid yewwi waṭṭan, d tid d wid iɣen tikit tewwi tmes. Yeɛni, nenna-t-id di tazwara, ass-agi-nni tasgilt-agi ad tili ɣef tikli tameqqrant, la grande marche du 10 octobre, 10 tubeṛ i d-iteddun, ameɛna ad as-nefkeɣ i yiwen deg gar-asen, yiwen yiwen, ad d-inin akka ameslay d amecṭuḥ, xas d amecṭuḥ ad yili s lqay, akken ad d-nesmekti, nesɛa inekrufen imeḥbas, tagini d gma-tneɣ Belqasem Lwennas, ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ ameslay akka s lḥir, ɣef izerfan n wemdan, ɣef wagi akka skerfen akkagi di tmurt n Leqbayel. Akka ad nɛeddi wetma-tneɣ Karima d gma-tneɣ Racid meslayen ɣef uḥric akka nniḍen, uqbel ad nekcem, ɛni, ɣef 10 tubeṛ. Gma-tneɣ Belqasem Lwennas, atan usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt aṭas, Mehdi, ɣef tinubga-agi n wass-agi, i wakken ad d-nemmeslay tamezwarut ɣef tikli-agi tameqqrant ara yilin deg Lpari, daɣen deg imeḍqan nniḍen, beɛda deg Lkanada, ass n 10 tubeṛ-agi d-iteddun. Azul ameqqran i yal wid ara d-yeẓren tadwilt-agi. Acuɣer i neqdec i wakken ad tili tikli-agi n 10 tubeṛ i d-iteddun, nekkni i yettidiren dagi di Fransa? Imi aṭas n lbaṭel, d yiwen n lbaṭel ameqqran, ameqqran, i d-yeɣlin ɣef tmurt n Leqbayel. Lbaṭel-agi i d-yellan ɣef tmurt n Leqbayel yella mačči seg wass-agi kan. Segmi d-luleɣ nekkini ttwaliɣ lbaṭel i xeddmen mgal Iqbayliyen deg tmurt n Lezzayer. Segmi d-luleɣ ttwaliɣ meḥyaf, la discrimination, ttwaliɣ ttarran-aɣ ɣef rrif, la marginalisation, ttekksen-aɣ izerfan-nneɣ deg wawal, deg yidles, deg tudert-nneɣ yakk. Mačči am i d ass-agi. Mais ayen yeḍran deg wagguren-agi ineggura, izad yakk. Nezmer ad nini ayen yeḍran deg wagguren-agi ineggura izad ɣef tafsut taberkant i d-yeḍran azal n 20 iseggasen-agi ar deffir. Temmeslayeḍ-d ɣef ugad yemmuten s lcovid. Lcovid-agi yella ɣef medden yakk deg ddunit. Maca nettmuqul ayɣef i yenɣa aṭas deg tmurt n Leqbayel. Yenɣa aṭas imi ddewla n Lezzayer teǧǧa tamurt taqbaylit, teǧǧa Iqbayliyen ad mmten, imi ur tgi ara ttawilat i ilaqen. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ur teǧǧi ara Leqbayel ad qedcen ɣef yiman-nsen, i wakken ad ḥadren ɣef yiman-nsen. C'est-à-dire, ayen iwumi qqaren l'autoconfinement. Bdant Leqbayel, mi d-yebda lcovid, di tazwara-nni, yal tudrin xedment iḥebbasen neɣ les barrages i wakken ur d-keččmen ara iberraniyen ara d-yawin aṭṭan-agi ar tudrin. Wagi, l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, tenna-d d ayen yelhan aṭas que les communautés se protègent, s'autoconfinent. Ayen i s-nenna nekkni i ugraw n tmura yedduklen, nenna-yas Leqbayel, llan Imaziɣen daɣen anda nniḍen i ixedmen annect-agi, nnan-d yelha aṭas, il y a des communiqués officiels, des déclarations officielles des Nations Unies et de l'OMS i d-iqqaren annect-agi yelha aṭas, imi d annect-agi ilaqen i wakken aṭṭan-agi n coronavirus ur ileḥḥu ara. Annect-agi, ddula n Lezzayer tcekkeɛ iǧadarmiyen i wakken Leqbayel ur xeddmen ara annect-agi, i wakken ur xeddmen ara les opérations-agi d'autoconfinement. Nnan-asen mačči, kunwi mačči d ddula, ur ilaq ara ad txedmem annect-agi. Ceggɛen-asen iǧadarmiyen s les kalachnikov akken ad sen-hudden nitni iḥebbasen-nni, les barrages-nni ixedmen ar tewwura n tudrin. Times, ddula n Lezzayer tenna-d d afus, d ifassen n yimdanen i yesserɣen times deg tmurt n Leqbayel. C'est des mains criminelles. Le ministre de l'Intérieur, aneɣlaf n tɣawsiwin n tmurt n Lezzayer, yenna-d annect-agi, ameqqran n ddewla n Lezzayer yenna-d annect-agi, amek ur txeddmem ara l'enquête, ihi? Tennam-d wigi d ifassen i yesserɣen. Nekkni ur neẓri ara anwa. Init-aɣ-d anwa. Xedmet une enquête, mais une enquête ad tili indépendante. Nekkni nenna-yasen ilaq ad tili, pour être indépendante et neutre et crédible, ilaq ad tili internationale. C'est-à-dire, i wakken ad amnen medden, i wakken ad tili l'enquête n tidet, ilaq ad ilin les experts iberraniyen ara tt-ixedmen. Annect-agi ur t-xdimen ara. Taneggarut d imeḥbas. Wa akk imeḥbas i yellan, iqbayliyen i yellan ass-agi deg lḥebs, irkul deg lbaṭel i ten-wwin. Irkul deg lbaṭel i ten-wwin, ɣef leḥsab n lqanun, justement, lqanun n tmura yedduklen, les conventions internationales i tessenya ddewla n Lezzayer, ass-agi tɛefs-iten, txeddem des lois, et des lois qui sont contraires au droit international, alors que lqanun-agi n tmura yedduklen yeqqar-d, yufrar, il est supérieur au droit national. Donc, annect-agi daɣen d lbaṭel, annect-agi, bien sûr, nessufeɣ-it ar berra. Daɣen, d yiwet tɣawsa tameqqrant i ɣ-d-yewwin, d annect-agi i ɣ-d-yewwin ad nekker ass-agi, ad nelḥu, ad nsuɣ dagi di Lpari, i wakken ad nessiwel i tmurt n Fransa, i wakken ur tettɛawan ara adabu amesbaṭli n tmurt n Lezzayer, i wakken ad nsuɣ ɣef ddewla n Lezzayer, i wakken ad s-nini ilaq ad tesbedd, ilaq ad teḥbes lbaṭel-agi txeddem ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef Yiqbayliyen. Et wa nessiwel daɣen i les instances internationales-agi irkul, am l'ONU, am l'Union européenne, l'Union africaine, i wakken i daɣen ad d-gren iman-nsen, i wakken i lbaṭel-agi ad yeḥbes. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛmer. Ad nuɣal akk ɣef iseqsiyen-agi-nni, meḥsub s lqay, ad nwali amek, yeɛni, d acu i yessawḍen tidukliwin neɣ iminigen-nneɣ i yellan di Fransa, akken ad d-beggsen ad xedmen tikli-agi-nni ass n 10 Tubeṛ. Weltma-tneɣ Karima, akkagi, lmaḥiyat-agi yellan, lbaṭel-agi ameqqran i yellan di tmurt n Leqbayel, akkagi, d tazwart tamecṭuḥt kan, lemɣiḍat i yellan ɣef tmes, wid i ɣ-iruḥen, d acu i d-tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, uqbel ad nekcem deg uḥric ameqqran? Tanemmirt-nwen, ad s-d-iniɣ tanemmirt i Mass Belqasem Lwennas, cukkeɣ yexdem taḥawact, ara d-nini akk, yezzi-as-d akk i wayen yeḍran di tmurt n Leqbayel. Maca ad d-awiɣ iḥulfan-nneɣ neɣ ayen i nwala nekkni s yiminigen sya, si tmurt n Kanada. Akka d-yenna akka, miḥyaf-agi nferrez-as neɣ nfaq-as, nwala-t seg wasmi d-nekker. Seg wasmi d-nekker nettwali iman-nneɣ amzun tamurt-agi mačči d tamurt-nneɣ, amzun ayen i nessutur mačči d ayla-nneɣ, imi as-tiniḍ i yiwen, nekki tutlayt-iw tayemmat d taqbaylit, nekki tutlayt-iw tayemmat d tamaziɣt, mačči d taɛrabt, ad k-id-imuqel s imeddil, neɣ ma ad d-nas ar berra, ad nemlil s win yettmeslayen s taɛrabt, ad k-yini acuɣer i d-teqqarem akka, tebɣam ad tebḍum tamurt. Wagi nekker-d s-yes, d ayagi i ɣ-yeǧǧan nekcem annar asertan war lebɣi-nneɣ. D ayagi i ɣ-yewwin ɣer ad neɛreḍ ad s-nxemmem, u ad nwali ansi d-nekka, acuɣer i nettnaɣ. Teḍra-d akka d-nenna akka, aṭas n tlufa i d-yeḍran, aṭas n tlufa imi nḥulfa aṭas i yemmuten deg widak nessen. Tin tent-iɣelben akk d ayen yeḍran aseggas-a. Ladɣa times. Asmi nesla tekker tmes, cukkeɣ ulac aqbayli deg ddunit ur d-yuẓafen ara, neɣ ur iḥulfan ara i tfekka-ines terɣa. Nedda di tmes-agi. Mačči ala nutni. Ladɣa asmi ara k-d-inin d ifassen, d imdanen i tt-yessekren, neɣ xedmen-tt s lemɛemdat akken neqqar deg teqbaylit, ruḥen sekren times, d acu sserɣen? Sserɣen tizemrin-nneɣ, sserɣen atmaten-nneɣ, sserɣen arraw-nneɣ, sserɣen adrar-nneɣ, sserɣen akk ayen i ɣ-yeqqnen ɣer tudert-agi. Ayɣer? Axaṭer ma sserɣen ixxamen, ma sserɣen tizemrin, sserɣen tiwaculin-nneɣ, acu d-iqqimen? Amzun bɣan ad refden aqbayli, ad t-snegren seg uẓar. Yerna s wayagi daɣen sersen-d rrebrab, sersen-d tiggdi ɣer tmurt-agi. Amek i s-nḥulfa nekkni dagi, amzun heggan-d annar i wakken ad xedmen ayen bɣan. Ccɣel ad aggaden yimdanen ɣef terwiḥin-nsen, amzun ma teffɣeḍ-d, ma tneṭqeḍ-d, atan teẓriḍ nezmer ad neglu yis-k. Ahat mačči akka d-yenna kan Mass Belqasem Lwennas, tennam-aɣ-id d imdanen i t-yesserɣen. Get anadi, get une enquête indépendante, init-aɣ-d aniwa wagi i yeskaren akka times, ma yella d lekdeb, d tikerkas, ayen imi nḥulfa nekkni d wid i t-yesserɣen, d wid yellan di tmurt, mačči deg berra n tmurt. Tanemmirt. Times d ayagi s nḥulfa, a Mehdi, acu ɣ-yessawḍen, d ayagi ɣ-yessawḍen ɣer tikliwin-agi neɣ ɣer uɛraḍ i wakken ad d-naf amek nekkni s yiminigen ad neg tilist gar udabu-agi d tmurt n Leqbayel. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a weltma-nneɣ Karima. Donc, wagi d lmeḥyaf kan, d aḥulfu-nwen. Gma-tneɣ Racid, Racid, diɣen lmeḥyaf nniḍen, lbaṭel ameqqran nniḍen i d-yellan. Tamurt n Leqbayel kulli tenhez diɣen tikkelt, am akken-nni nḥus mliḥ aṭas, aṭas. Keččini i yellan ɣef uqerru n terbaɛt n JSK, amek i twalaḍ taswiɛt-agi-nni? D acu-t lmeḥyaf-agi-nni? Tzemreḍ akka ad d-tiniḍ awal d amecṭuḥ? Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt a Belqasem, tanemmirt a weltma-tneɣ Karima i d-yennan ayen yellan, aql-i yid-wen à 100%, sauf que tamurt taqbaylit, elle a traversé pour la première fois ibaxixen, ama d aṭṭan, ama d times, i yesserɣen tamurt taqbaylit, i yesserɣen l'économie n tmurt taqbaylit, d tazemmurt n une centenaire, des milliers d'oliviers, des biens, sans compter wigad yellan à l'hôpital actuellement, c'est des blessés. Donc 250 morts, c'est pas rien du tout, c'est du jamais vu, tmurt taqbaylit. Il y a un traumatisme énorme, il y a un climat de peur, il y a un climat de haine. Donc, ça nous interpelle cwiya kayni, nekkni i yellan di lɣerba, aytmaten-nneɣ qui souffrent tous les jours, yettcayar-d wul-nneɣ, belli kan nmager taswiɛt-ayni, nqabel taswiɛt-ayni s les rassemblements, s les marches, dans toutes les diasporas kabyles. En même temps, bla ma nettu imeḥbas, tamurt tamesbaṭlit tger aṭas imeḥbas, les détenus d'opinion, ur xdimen, ur yelli d acu xedmen, c'est des kidnappings. C'est wini ɛefsen le droit international. Donc, on est interpellé à ça, ur nezmir ara ad neqqim ur d-neqqar wayra deg wayen i iḍerrun deg tmurt taqbaylit. C'est impossible. Donc, la détermination n Iqbayliyen tella, ad nruḥ s ubrid n talwit, s ubrid n le droit international pour dénoncer ayen i yeḍran akk di tmurt taqbaylit. Tanemmirt, tanemmirt a gma Racid, aḥuddu aḥlu fell-awen. Tagini, yeɛni, akka d-tenna weltma-tneɣ Karima, d taḥawact, donc d asegzi kan, donc c'est un résumé, yeɛni d iḥulfan imeqqranen. Tura nekcem di temlilit-agini, tikli tameqqrant ad d-yilin ass n 10 tubeṛ. Donc, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, akked Racid, gma-tneɣ Racid, tellam gar wid iqedcen akken ad d-tili temlilit-agini, tikli-agi, la grande marche-agini di Lpari. Diɣen tigi, weltma-tneɣ Karima, ma ad d-nemmeslay ɣef dagini di Lkanada. Tikli tameqqrant-agini, nebɣa ad nẓer amek i d-tlul tikti, yeɛni nwala-d, neẓra belli d meḥyaf-agi i yellan arkulli ɣef lbaṭel-agi i yellan di tmurt n Leqbayel i yessawḍen ar wayagini. Mi asteqsi-inu, amek i d-tbegsem, tessawḍem, tɛerḍem-d, tessawḍem, tessemlalem, tesduklem-d ugar n 100 tdukliwin, aṭas. Yeɛni d afud ameqqran i tikli-agini. Melmi tebdam leqdic, 15 yum aya, 20, aggur, sin ar deffir, bakken i wid i ɣ-d-isellen ad walin, yeɛni, amek i d-ilul, amek txemmem, acu tezwarem d lsas ar zdat. Atan usaweḍ ar ɣur-k a gma Belqasem Lwennas. Ayen i d-yeḍran deg agguren-agi ineggura, ulac win yeǧǧa bla axemmem ɣef acu ilaq ad yeqdec. Llan aṭas n medden, aṭas n Iqbayliyen, aṭas n tdukliwin n n Yiqbayliyen dagi di Fransa, i iɛiwnen, i iqedcen, i d-ijemɛen ttawilat i wakken ad ɛawnen tamurt, abeɛda mi yebda Covid, ceggɛen les appareils-nni de production d'oxygène. Aṭas i iceggɛen, wa iceggeɛ isurdiyen, wa iceggeɛ akk le matériel-nni médical. Daɣen mi d-terna tmes, daɣen ikemmel akk, isem-is, tadukli-nni, l'élan de solidarité-nni daɣen ur yeḥbis ara. Maca c'est là, zemreɣ ad d-iniɣ d l'action humanitaire urgente. Mais xas l'action humanitaire-nni urgente, d ayen yelhan aṭas, tɛiwen Iqbayliyen i yettidiren di tmurt aṭas, imi ḥwaǧen annect-nni imir-nni. Maca annect-agi d ayen yelhan aṭas, mais ixuṣ. Ur nezmir ara ad neqqim akkagi, ad nettwali tiɣawsiwin, lbaṭel, lqerḥ, lǧerḥ, lmut i d-xeddmen mgal Iqbayliyen akked tmurt n Leqbayel, ad nettwali kan akkagi, yal seg lawan ar wayeḍ, ad nettwali tiɣawsiwin-agi ttuɣalent-d. Am tafsut taberkant, i tura tafsut d unebdu iberkanen daɣen, 20 iseggasen deffir n tefsut taberkant-nni. Donc, ilaq ad neqqim ass-agi, ad nmuqel, ad nsers tamuɣli, l'analyse, tamuɣli tayeḍnin, ur nettili ara kan deg l'urgence. Ilaq ad nesbedd ayen umi qqaren akkagi iminigen-agi yellan di berra, la diaspora-agi dagi di Fransa meqqret aṭas, d taqdimt, yal yiwen yeṭṭef amkan-is, d ayen aṭas n medden i yesɛan imukan yelhan, ttawilat, ur nezmir ara ad neqqim akkagi. Donc, d acu ara nexdem? Nekk ar ɣur-i, icebba Rebbi belli aṭas n medden ɣer yella useqsi-agi, d acu ilaq ad t-nexdem. Amek i d-tbegsem? Yeɛni, amek i tessawḍem tjemɛem-d annect-agi-nni? Tura din ad tedduɣ, annect-agi, acuɣer medden, c'est-à-dire tella tmes, yella le Covid deg le mois de juillet, tella tmes terɣa à partir du 9 août, et timlilit-agi ad tili le 10 octobre, c'est-à-dire tɛeṭṭel, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Lukan on était organisé, ur tettili ara le 10 octobre, tella ad tili uqbel. Acu kan, medden, yal yiwen yugad, ikukra ad yini kra, ad yezwir kra, ad yeqdec kra, imiren ad yuɣal ur yettaweḍ ara lebɣi-ines, ad yuɣal ad yexṣer, yal yiwen yugad. Nekni nezmer ad d-nini, hat ayen yelhan deg leqdic, deg tikti-agi i d-newwi, deg ubrid-agi d-newwi, c'est que, akken qqaren s tefransist, on s'est jeté à l'eau, nni-as ad neɛreḍ ad nexdem akken i wakken tazmert-nneɣ, i wakken tiɣawsiwin ad lḥunt, mais ur nezmir ara ad neqqim kan akka, yal yiwen ad yettmuqul wayeḍ. Donc, nessiwel i kra, nessiwel ara i kul i medden, i tazwara. Timlilit tamezwarut tella-d deg 5 septembre-agi yezrin. Nella azal n 20 yid-neɣ, yiwet n temlilit tameẓyant, i wakken kan ad nẓer tamezwarut, est-ce que tikti-agi ad teɛjeb akk medden neɣ xaṭi. I taggara, deg temlilit-nni, teɛjeb akk medden. Dɣa seg imir-nni, nenna-yas, ihi, dayen, ad s-nkemmel i ubrid-agi, d abrid i ilaqen, d abrid ilhan. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt. Ama gma-tneɣ Racid yezmer ad d-yernu ciṭṭuḥ ɣef wayagi i d-yenna gma-tneɣ Belqasem. Amek i imeqqer ugraw tewwḍem ar wannect-agi-ni, xaṭer aseggas-agi-ni ad nettwali, yeɛni, dduqsen-d irkelli iminigen, timinigin i yettidiren di Fransa. Nettraǧu tikli ad tili d tameqqrant. Atan ur ssawḍeɣ ara gma Racid ar ɣur-k. Kemmleɣ kan ɣef wayen i d-yenna Belqasem. Effectivement, imi i yella waṭṭan, imi i yella yeɛni la situation n tmurt taqbaylit ur tessefraḥ ara, s les arrestations, s waṭṭan, s tmes. Donc les associations llant aṭas da di Fransa, llan d imeddukal-nneɣ, nettmeslay dans le cadre associatif, nettmeslay f annect-a, yiwen ur iɛǧib lḥal, ur iɛǧib ara lḥal, wa yettraǧun une action. Donc, sauf que une action d'envergure, ilaq-as un cadre, ilaq-as l'organisation. Donc, c'est pour ça, d-yusa Belqasem, terbaɛt, d kra, terbaɛt akka d tamecṭuḥt kan akka-yini, nemsawal waygar-aneɣ, nexdem yiwet n timlilit tamezwarut le début septembre, nufa-d belli effectivement ilaq ad nqewwem iman-nneɣ belli ad nqabel annect-a. Donc, tettimɣur taluft. Kkreɣ-d nekkini, nniɣ-as i Belqasem, nniɣ-as a Belqasem, atan llan waytmaten-nneɣ daɣen di Lkanada, dans le cadre toujours de associatif, nesɛa imeddukal-nneɣ di Kanada, di Montréal, nettmeslay presque tous les jours. Nefka awal belli atan ad tili une grande marche à Paris. Leqbayel daɣen n Kanada, n Tmarikan Ugafa, d Iqbayliyen, nnan-d nekkni daɣen nebɣa ad nexdem, ad nettekki deg unejmuɛ-agi. Ilaq, ils étaient solidaires, yeɛni, yid-neɣ. Akka i truḥ, nniɣ-as a Belqasem, atan aytmaten-nneɣ n Marikan Ugafa bɣan, d'ailleurs, c'est ce qui s'est passé. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas i imeddukal-nneɣ, i aytmaten-nneɣ n Kanada, i yeddan aṭas deg leqdic, xaṭer tous les jours llan les Zooms pour organiser cette journée. Voilà amek i tella a Lmehdi, u tettimɣur, ittaqat d umeslay, atan nezzuzur, nezzuzur, nessaram ad tili une grande marche de la diaspora mondiale pour marquer vraiment cette journée historique. I tmurt taqbaylit. Tanemmirt a gma Racid. Tella Karima. Karima, weltma-tneɣ Karima, di Lkanada, atan yezwar deg-s gma-tneɣ Racid. Amek leqdic yebda, mazal yebda, anda i ssawḍen, ad tili d tikli neɣ d anejmuɛ, amek a weltma-tneɣ Karima? Akkagi sufella kan, yeɛni ulac win d-yennan ad tiliḍ, ad d-tefkeḍ akkagi, imi ama tesliḍ isallen akkagi, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ. Tanemmirt a Lmehdi. Yettmad kan seg wawal i d-yenna gma-tneɣ Mass Belqasem Lwennas, imi d-yenna nɛeṭṭel. D tidet. Mi ara iwali yiwen melmi tebda tmes, melmi d-llant tikliwin-agi, yettban-d nɛeṭṭel. Nɛeṭṭel, maca ayɣer i nɛeṭṭel? Acku ur d-nufi ara abrid ara ɣ-yessiwḍen. Imi zemreɣ ad d-iniɣ akka, nekki d timinigt deg Kanada, seg wasmi d-yebda waṭṭan n Covid, ur neḥbis leqdic. Iminigen, wa yettnejmaɛ, wa yuɣ-d les concentrateurs d'oxygène, wa yejmeɛ-d idrimen, wa iceggeɛ, wa iruḥ. Ulac taluft i s ur newwit ara. Mi tekker tmes, kif kif, wa yettmeslay, wa iɛeggeḍ, wa yettru, ulac acu ur neg ara. D acu, kra kra, skud ma nqeddec, skud ma nettnadi d acu ara nexdem, yettban-aɣ-d ayen nxeddem akk ulac deg-s lfayda, ur ɣ-issawaḍ ara. Ayen akk i nexdem, yettili-d wugur, yettili-d wayen i t-yetthuddun, yettili-d wayen ugar n wayen imi nqerreɛ. Kul neɛreḍ ad nqerreɛ s tezmert-nneɣ, ḍerrunt-d tlufa meqqrit s waṭas. Ɣef waya, akken i d-qqaren, nekkni nḥuss ifassen-nneɣ urzen, yeffeɣ-aɣ leɛqel, asmi d-tella tikti n tikli-agi, d tin i ɣer nerra lwelha-nneɣ segmi d-tban. Mi d-nnan kan atan ad dduklen deg Fransa, akk iminigen n Leqbayel yellan deg umaḍal rran ddehn-nsen ar tagi, xaṭer neẓra akk, neẓra-tt s tidet neɣ s daxel n wulawen-nneɣ kan, neẓra d tadukli ara ɣ-yessufɣen. Deg wacu i ɣ-teɛǧeb tikti-agi? Xaṭer d tin i tt-igezmen deg ṛṛay, ad tessiwel akk i widak-nneɣ yesɛan tazmert deg tmura tiberraniyin. Tma tufa-d, tesken-aɣ-d abrid ɣer wayen ara yesɛun azal ɣer zdat. Yessefk fell-aneɣ ad nessiwlet akka d-naka i l'enquête, ad nwali daɣen d acu-tt tazmert i nesɛa. Tazmert-nneɣ d amḍan-nneɣ, d le nombre-nneɣ. Ilaq ad nesban iman-nneɣ, mačči d wid yellan kan daxel n tmurt n Leqbayel i yellan deg waṭas yid-sen, ula d wid yellan deg berra llan deg waṭas yid-sen. U cukkeɣ timura-agi i nettidir akka, d ay yettmuqulen daya ɣer xezzan. Xezzan acḥal yid-wen, d acu lfayda i zemreɣ ma ɣ-d-awin. Tikli-agi, s waya i s-iɣ-d-sbedd akken ma nella. Yessefk fell-aneɣ ad s-nini i tmura-agi i nettɛic akka, i nettidir akka, kunwi tufam-aɣ, nekkni lǧehd-nneɣ, tazmert-nneɣ akk nekfa-tt da, i tadrimt nettawi-d, kunwi tura yessefk ad ɣ-d-walim, ad walim d acu-ten, d acu i nuḥwaǧ. S waya, tikli-agi d aya i d-tewwi d amaynut, mačči d amaynut, ayɣer? Acku asmi nella d tirebbuyaɛ kan neẓra, ilaq ad nruḥ ar dihin, ilaq ad nsiwel i imastanen, les avocats, ilaq ad naf abrid, maca seg leɛmer nesneddukel i tikli-agi, i tikti-agi. Tikli-agi n Fransa d tin i d-yewwin wagi, ad s-neddukel, ad s-nebges akken ma nella. Nesla nniɣ-d s tikli-agi, ula d dagi, d tidet, nnejmaɛ, llan aṭas i d-innejmaɛen d imdanen, d Leqbayel, am nekk akka ttmeslayeɣ-d mačči kan d taselwayt n l'ARFAN, maca d taqbaylit. Nnejmaɛ-d, aql-aɣ tura ttikkiɣ yid-sen, maca akka d-nniḍ akka mazal ur nesɛi ara un communiqué officiel, maca nettheggi-d anejmuɛ, nettheggi-d tikli, i wakken ṣṣut i d-yekkan seg Fransa ad d-yaf, ad s-nerr tiɣri syagi deg Kanada, ad d-iban ṣṣut-nneɣ akken ma nella ɣef tikkelt. Yella leqdic i d-nettheggi dagi. Tanemmirt. Tanemmirt a weltma Karima, tanemmirt tameqqrant. Ihi, tebda-d deg-s Karima, Karima ameslay, tadukli d abrid yessufuɣen, ha? Aṭas ayagi tt-nettraǧu, nettraǧu-tt, nettraǧu-tt. Aẓeṭṭa n tdukli, ama ahat ad yali, ilaq ad yali. D ayagi kan i izemren ad yawi kra, ad yawi ayen i yelhan i tmurt taqbaylit. Taqbaylit nnig tsertit, a gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Tikli-agi tameqqrant ad d-yilin 10 tubeṛ, tuli s wudem n tdukli. Tezwarem-as lsas d tadukli. Amek tessawḍem, yeɛni terram yal asennan alin ad yentu i tdukli, tekksem-t deg unnar n leqdic, akken tadukli-agi, aẓeṭṭa n tdukli ad yali, timlilit tameqqrant n 10 tubeṛ ad tejmeɛ yal taqbaylit, yal aqbayli ad d-yini nekkini ttekkiɣ, le sentiment d'appartenance. Ad k-yini d taqbaylit, teɣleb kulci, teɣleb tasertit. Amek tessawḍem, yeɛni, terram akk isennanen-agi-ni, ama tessawlem, temmeslayem aṭas, terram akk isennanen-agi-ni n tdukli rrif? Atan asawaḍ a gma Belqasem. Tanemmirt, tanemmirt akk ɣef imeslayen d-nnan imdukal, ama d Racid, ama d Karima Wazar, s wazal-nsen, amek i nessaweḍ nga, cukkeɣ ahat tikkelt tamezwarut, neɣ i nga akkagi taqbaylit sennig yal taɣawsa nniḍen. Taqbaylit i yellan yal nnig-neɣ akk. Ass-agi ulac win ak-d-yinin tamurt n Leqbayel ur tečči ara tiɣrit tameqqrant, zemreɣ ad d-iniɣ ahat yiwet n tiɣri ur yellin ara deg umezruy, amezruy-agi atrar, neɣ l'histoire-agi récente, d yiwet n tiyita i yellan ur tt-nessin ara uqbel wannect-agi. Annect-agi, yal aqbayli ad k-d-yini annect-agi yeẓra-t, annect-agi iḥuss yes. Donc, nekkni d ayagi kan, ur d-hedder ma nleḥḥu ɣef uzelmaḍ, neɣ ad nleḥḥu ɣef uyeffus, neɣ anida nleḥḥu. Ad nleḥḥu ɣef teqbaylit. Ma yehwa-yak deg ubrid-nni n 10 tubeṛ n tikli-nni tameqqrant, lḥu ɣef uzelmaḍ, neɣ lḥu ɣef uyeffus, neɣ lḥu deg tlemmast, d ccɣel-ik, lḥu kan. Imi iswi d tamurt n Leqbayel, d tudert n tmurt n Leqbayel, imi ass-agi tamurt n Leqbayel, taqbaylit, la tettmettat, la tettmettat, mačči kan seg wass-agi, seg waṭas ayagi i llan kra beggsen-d ɣef lmut-is, mais tikkelt-agi deg unebdu-agi yezrin, c'est-à-dire yiweḍ ssilin yiwen n stade n lmut, n tmerɣiwt n tmurt, c'est-à-dire jamais xedmen-tt am akken i tt-xedmen tikkelt-agi. Zgelli nenna-d ɣef lcovid, ɣef tmes, ɣef inekrafen, mais seg zik nettwali taqbaylit tettmettat, imi sekcamen-d, ttekksen tamaziɣt, sekcamen-d taɛrabt tineslemt, sekcmen-d la drogue ar tmurt n Leqbayel, sekcmen-d la prostitution ar tmurt n Leqbayel. D ayen i walaɣ nekkini, ad kecmeɣ, ttruḥuɣ syagi, ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ deg l'hôtel, tikwal deg temdinin, mačči timeqqranin, temdinin timecṭaḥ, ad afeɣ dinna tilawin tiberraniyin heddrent taɛrabt, iban d acu xeddment. Wanect-agi deg lqanun n Lezzayer, c'est illégal. Mais d ddula i t-yeǧǧan yettili. Donc, akk wanect-agi d ahuddu n teqbaylit, d asenger n teqbaylit deg tmurt-nneɣ. Annect-agi ur yezmir ara yiwen, mačči d tasertit tagi. La, ayen i d-qqareɣ i lkul, c'est des faits, d tidet i ẓerren akk medden. Les faits-agi i d-yettawin tamurt n Leqbayel ad temmet. Ad temmet mačči deg waṭas iseggasen, à court terme. Donc, ass-agi, nekkni, d awal n wul, d awal n tidet, d awal n teqbaylit ɣef teqbaylit. D aya, ur yi-d-ttawi ara ayen nniḍen. Ayen nniḍen, eǧǧ-it akkin, sqedec-it anda nniḍen. Ass-agi, mačči d awal n wannect-agi. Et nekkni deg yinig, yiwen i yellan d aqbayli i yellan deg yinig, ma nmuqel par rapport à wigad yettilin deg tmurt, aql-aneɣ dans un confort, ur ẓriɣ ara amek ad t-id-iniɣ, c'est-à-dire ɣur-neɣ tilelli, ɣur-neɣ ttawilat, ntett akken nebɣa, xas igellil deg-neɣ yettidir de manière décente, c'est-à-dire yesɛa un minimum décent. Donc, ass-agi, ma lliɣ d aqbayli, yal yiwen i yellan d aqbayli, ur yezmir ara ad d-yini ur sɛiɣ acu ad d-muddeɣ. Yal yiwen yesɛa acu ad d-imudd. Et ilaq ad d-imudd, mačči ad s-nini di leɛnaya-k. Ma telliḍ d aqbayli, ilaq ad d-muddeḍ. Et amudd-agi, xersum, anda ulac maḍi maḍi, ad d-taseḍ ass n 10 Tubeṛ, ad d-telḥuḍ, i wakken ad d-telḥuḍ deg yidis n tmurt n Leqbayel, s tdukli-agi, ar azekka ad nesɛu lǧehd i wakken ad nɛawen nnig n wannect-a tamurt n Leqbayel, i wakken ur d-ttuɣalent ara tiɣawsiwin am tɣawsa-agi i yezrin deg unebdu-agi iɛeddan. Annect-agi, awal-agi i d-yekkan seg wul, i d-yekkan, i yettmeslayen kan ɣef teqbaylit, ulac win ur yettḥussun ara yes. C'est-à-dire, ça touche yal yiwen i s-temmeslayeḍ akkagi, ad k-yini ad dduɣ. Donc, ɣef wannect-agi, nekkni nettraǧu, ma drus, nettraǧu 100 000, 100 000 marcheurs deg Lpari, ass n 10 Tubeṛ. 100 000 marcheurs et marcheuses, ama d imeẓyanen, d arrac, d tilawin, d irgazen, d imɣaren, ilaq ad ruḥen. Et 100 000 marcheurs et marcheuses, mačči d, c'est-à-dire d kra imeqqren aṭas, aṭas. Imi ma nella 1 million n Iqbayliyen i yellan deg Fransa, 100 000, ça veut dire 10%, 10%. Donc, nekkini ẓriɣ ad d-asen si Marseille, ad d-asen si Lyon, ad d-asen si Saint-Étienne, si Lille, si Nantes, si Angers, si Toulouse, si yal tama ad ttheggin iman-nsen medden, ad d-asen deg macinin, ad d-asen deg les bus, et évidemment, ugad yezdeɣen deg temnaḍt n Lpari, la région Île-de-France, daɣen nettraǧu-ten s waṭas. Akken i d-nniɣ, ilaq ad nessiweḍ ad tt-nger d tikli tameqqrant, jamais tella deg umezruy. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a gma-nneɣ Belqasem Lwennas. Ccarweɣ, yeɛni, ccarweɣ d imeslayen igerrzen. Akken i k-yeqqar Lwennas, idurar ad d-rmimzen dinna di Fransa, ad d-rmimzen akk timinigin-nneɣ, iminigen-nneɣ, d aqcic, d taqcict, d ameẓyan, d ameqqran. Yeɛni, ad nefk afud i tmurt taqbaylit, aḥuddu aḥunnu. Bɣiɣ kan, yeɛni, ad nsel i gma-tneɣ Racid akked weltma-tneɣ Karima, azal n tdukli, akked daɣen azal ad s-nefk, ad nessers taqbaylit nnig akk wayen nniḍen, meḥsub-ik, yal tin ad d-iruḥen akka d-yenna gma-tneɣ Belqasem Lwennas, d azelmaḍ neɣ d ayeffus, d alemmas, d taqbaylit kan ara ɣ-yessufɣen ar wayen nebɣa. Ad k-d-fkeɣ awal a gma-tneɣ Racid, après d Karima, akka i s-lḥir kan, uqbel ad nɛeddi ar useqsi wayeḍ. Tanemmirt, atan nessaweḍ ɣer gma Racid. Tanemmirt a Lmehdi, d ṣṣeḥ ayen i d-tenniḍ, tikli wass 10 octobre i teqbaylit, ulac, yeɛni i teqbaylit dans la diversité. La diversité n tiktiwin, yal yiwen akken i yettxemmim, ma yettxemmim s teqbaylit, d taqbaylit kan i d tamezwarut i usawen, ma d aqbayli i telliḍ, as-d ad telḥuḍ, ala xaṭer il s'agit de notre existence. Ala xaṭer ass-a, l'existence de la Kabylie est menacée. Aql-aɣ, c'est un signe de détresse. Win ur d-yeffiɣen ara le 10, ça veut dire mačči d aqbayli. Ur yezmir ad d-yini azekka nekk d aqbayli. Ala xaṭer c'est l'appel n teqbaylit, le 10. Le 10, il faut répondre présent. Hommes, femmes et enfants et famille. Ad nruḥet, ad ndaklet, ad mlil tasa d way turew. F yiwen yiswi kan. Sauver la Kabylie, sauver notre identité, sauver notre culture. Ala xaṭer, ass-a, twalam akk tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit, amek i tella. Yal yiwen yesɛa les proches-ines, yesɛa imeddukal-is, ttawḍen-aɣ-d isallen tous les jours, mačči d ayen yessefraḥen. Yal ass ad yili ubaxix. Ama d les intimidations, ama d les arrestations, ama même le pouvoir, même le pouvoir d'achat, il est catastrophique. Il y a des gens, qrib ulac d acu ara ččen sur le plan économique, c'est-à-dire atan yeɛni ɛewlen-d fell-aneɣ, begsen-d ad ɣ-mḥun. Donc, il est très, très important, très, très important. L'appel du 10, c'est un appel historique, c'est une première dans l'histoire. Ad nemlilet d aytmaten i teqbaylit. Yal yiwen tasertit-ines, yal yiwen la couleur-ines, on s'en fout. Mais taqbaylit, on s'en fout pas. C'est-à-dire, tewweḍ-d, yeɛni, le point sensible. Attan, yeɛni, tikti en général, Lmehdi, ssarameɣ ad nili akk en force. Tanemmirt tameqqrant, d imeslayen, yeɛni, zeddigen, igerrzen. Weltma-tneɣ Karima, tadukli, tezdeg n tikli ɣef teqbaylit kan, meḥsub, akka d-nenna tasertit, yeɛni, d tasertit d tidet, meɛna tasertit-nni i yellan daxel-nneɣ n Leqbayel, ilaq ad, d acu d azal-ines, ad tt-nerr, yeɛni, ad tt-nekkes seg unnar n tikli n 10 Tubeṛ. Atan usaweḍ ɣer ɣur-m a weltma Karima, d acu d azal n wayagi? Tanemmirt, Lmehdi. Ayen d-nnan akk akka tenniḍ akka d ayen i ara yeccirew umdan, ayɣer, acku yesmektay-aɣ-d s wayen i ɣ-d-yesnernan, s wayen i ɣ-d-yewwin ɣer tudert-agi. Bɣiɣ kan ad d-bduɣ awal-iw s tmettant n tmurt n Leqbayel. Axaṭer imi ad nettmeslay, nuɣ tanumi akk widak ur iqeddcen ara yal ass deg unnar, mi ara sen-d-iniɣ tamettant n tmurt-nneɣ, tamettant n teqbaylit, ttarran lwelha-nsen kan ɣer tutlayt. Ass-a yessefk ad d-ndekwal, u ad d-rren lwelha-nsen, mačči d tutlayt-nneɣ kan i yetteddun ɣer tmettant. Mass Belqasem Lwennas yefka-d aṭas n imedyaten ara ɣ-yessiwḍen ad negzu, ad nefhem taqbaylit, ayen ay yemmten deg teqbaylit, d l'identité-nneɣ akka d-yenna akka, d nekkni, d iman-nneɣ, d acu ɣ-igan, c'est notre âme, d iman-nneɣ ara iruḥen deg-sen. Amedya kan akk i ilaqen ad aɣ-d-yefk i lqis d iǧadarmiyen-agi iruḥen ɣer tudrin akken ad kksen zzerb i gan ilemẓiyen ɣef tudrin. Zzerb-agi bɣan akka ad kksen, d taɛerfit i t-id-yewwin, d taɛerfit i t-id-yewwin. Almi d ass-a, ula d adabu n Lezzayer yeẓra taɛerfit d tin ibedden deg tmurt n Leqbayel, d tin i tt-isbedden ar ass-a. Ass yecban ass-agi, yessaweḍ ad s-yini d nekk, d ayen bɣiɣ nekk, d imsulṭa-inu nekk ara yesseddun tudrin, mačči d taɛerfit-nwen. Yeqqim-d kan ad d-ikcem s ixxamen, u ad d-yini acu i ilaqen ad nexdem. D wagi i ilaq ad ten-id-nessendekwal. D wagi i ilaq ad walin, imi yal yiwen deg-neɣ ilaq ad iḥulfu iman-is yesɛa acu ara d-yefk. Ilaq ad neddukel, ulamma d ṣṣut, ur ttak ara adrim, ur ttak ara, efk-d ṣṣut-ik. Wid i yugaden ad qqaren ad ɣ-d-walin, ur ɣ-ttanfen ara ad nekcem ɣer tmurt. Yessefk ad asen-nini, ur nettɛeṭṭil ara, ur d-tettafem ara tamurt iɣer ara truḥem. Ma tkemmel akka, ulac anda ara nerr. Ulayɣer. Tura nugad ad ɣ-ḥebsen abrid, azekka d nekkni ara iḥebsen. Ayɣer? Ulac anda ara nruḥ, ur d-yeqqim kra. Ulac, ur ɣ-d-ttmagaren ara s wudem yessefraḥen, imi nekkni s wid yellan deg berra, ur nessaweḍ ara ad neddukel i wakken ad nekkes fell-asen taɛkemt. Ilaq, awal-iw ara d-kfuɣ ɣef tdukli-agi. Yessergagi-yaɣ-d akka d-nniḍ akkagi Mass Belqasem Lwennas, afad ad nini tasa taqbaylit ad tergagi. Ilaq tasa-nneɣ, xaṭer d tasa ɣef i nettmeslay nekkni tiymatin-nneɣ, mačči s wul i ɣ-d-ṛebbant, ṛebbant-aɣ-d s tasa. Ilaq ad tergagi. Ad tergagi akken tella deg tmacahut, ḥekkun-aɣ-tt-id, cukkeɣ tessnem-tt akk, deg tmacahut nnan-ak tasa n tyemmat tergagi-d ula deg uqelmun n mmi-s. Yezla-tt, tergagi-d fell-as. Ass-a yewweḍ-d wass, ilaq tasa n tarwa ara d-yergagin ɣef tyemmat-nsen. Tayemmat-nneɣ d taqbaylit, ilaq ad d-nmekti, ilaq ad s-necfu. D taqbaylit i d tayemmat-nneɣ, d taqbaylit i ɣ-d-irebban. Ma truḥ-aɣ teqbaylit, ma iruḥ-aɣ wayen i nelmed deg temẓi, ur d-yeqqim deg-neɣ kra, ur d-teqqim deg-neɣ tdukli. D acu i ɣ-iḍlan nekkni d Iṛumyen, neɣ nekkni d iɣerfan nniḍen, d taqbaylit-agi d-newwi seg uzramezruy, seg la préhistoire, nbedd fell-as d awal, ɣas ur tt-nura ara, nḥulfa yes, ihi d ayagi, d tagi d tadukli. Ma yella nemxalaf deg tsertit, d tagi d ccbaḥa n tudert. D amgired gar-aneɣ, nemyeḥmal s umgired-agi-nneɣ. Ma yebɣa yiwen yedda ẓelmeḍ neɣ yeffes neɣ talemmast, tagi d ccbaḥa n tudert-nneɣ, tagi d ccbaḥa n teqbaylit. Seg zik neqqar lɛerc-inna d lɛerc-agi, ṣṣef n wadda, ṣṣef ufella, tagi d ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, tagi d ccbaḥa n Iqbayliyen, maca akken i ɣ-d-in amezruy yefka-yaɣ-d kra n tɣawsiwin ǧǧan-aɣ-d imezwura, mi ara d-yili uɛdaw, acengu ad s-neddukel. Tebɣiḍ ad tewteḍ gma-k, wet-it daxel n wexxam, mačči gar iberraniyen. Ass-a d tagnit neddukel, tasa n tarwa yessefk ad tesseḥbiber, ad tergagi ɣef tyemmat. Tayemmat d tamurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel d akal, d awal, d taɛerfit, d ayagi sɛiɣ ad awen-d-iniɣ. Tanemmirt a Lmehdi, tadukli i tikli-agi, ama deg Fransa, ama anda nniḍen. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt kemmi, atan tesduqqseḍ-aɣ-id, ncarrew daɣen. Ṭixer kan, aql-aɣ nebda tizi, ad nettwali mebɛid idurar-nneɣ icebḥanen. Akka, yerbeḥ. Tanemmirt tameqqrant. Ihi, newweḍ-d ar useqsi wayeḍ. Aseqsi wayeḍ, iswi n tikli n 10 Tubeṛ di Lpari. Sliɣ a gma-tneɣ Belqasem Lwennas d gma-tneɣ Racid, sliɣ tennam-d ad tili d tiṭ i yimsertiyen n Fransa ad walin Leqbayel, tiqbayliyin n Leqbayel, timinigin, iminigen n Leqbayel di Fransa s umata, dduklen, d agraw ameqqran, zemren, nezmer ad, yeɛni ad nhuz tasertit n Fransa. Bɣiɣ kan ad d-tiniḍ d acu d azal n waya, d tamuɣli-nnek, ad t-id-tɛawdeḍ akka dagini, nebɣa ad as-nsel, ad slen temdukal d imdukal-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt i Karima Wazar, ula d nekkini, d tidet, cukkeɣ llan kra n wawalen ilaq ad ten-id-nini, ad ten-id-nɛawed. D tidet, llan kra ttagaden, ma yella, ma tegdi-agi, ma yella nessusem, Azekka, d tidet, ur d-nettaf ara tamurt. Ulac tamurt. Llan kra ttɣiman 3 neɣ 4 neɣ 5 iseggasen ttɣiman di berra, ur keččmen ara ar tmurt. Ma kecmen, ttafen-tt, qqaren-d, mačči d tin i d-ǧǧiɣ akkenni, texṣer aṭas, aṭas, aṭas. Wagi, deg 3 neɣ 4 neɣ 5 iseggasen, ttafen-tt tuwi abrid-nni n uhuddu, abrid-nni n nnger n tmurt. Lmeɛna-nnes, ma yella tbeddel tmurt taqbaylit, tuɣal ar deffir deg 3 neɣ 4 neɣ 5 iseggasen, ça veut dire deg 10 iseggasen neɣ 20 iseggasen, daɣen ahuddu-ines yimɣur. Donc, ass-agi tamezwarut, ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ ur leḥḥuɣ ara neɣ ur ttakeɣ ara kra i tmurt n Leqbayel, imi azekka ur tseɛɛuḍ ara tamurt, imir-nni aniɣer ara truḥeḍ? Ar wacu i tettuɣaleḍ? D acu-k? Anwa-k? Ma yella ulac tamurt n Leqbayel, amek ad d-tiniḍ nekk d aqbayli? Ulac tamurt n Leqbayel. Donc, annect-agi yal yiwen ilaq ad s-ixemmem. Tis snat, ma yella nesbeggen-d, isem-is, ifadden-nneɣ, lǧehd-nneɣ, ass n 10 Tubeṛ di Lpari, usan-d aṭas, aṭas n medden, nniɣ-d, ma ulac maḍi 100 000 n wigad ay ileḥḥun, wigi ad kemmlen tikli-agi deg tḥeqranit, alamma snegren tamurt n Leqbayel. Ma yella nbedd-d deg waṭas yid-nneɣ, tamḥeqranit-nni ad tbedd tamezwarut. Tagi ɣef wigad i ixeddmen lbaṭel, i wigad i yebɣan ad hudden tamurt n Leqbayel deg tmurt. Mais dagi di Fransa, ad uɣaleɣ ɣer useqsi-nnek, a Lmehdi, nekkni, aṭas n medden i d-yeqqaren, xas ma ulac les statistiques officielles, ma drus, 1 melyun Iqbayliyen i yellan di Fransa. U sɛan aṭas n ttawilat, llan ugad yesɛan ttawilat imeẓyanen, llan ugad yesɛan ttawilat imeqqranen, llan ugad yeɣran aṭas, en tout cas, ya yiwen n lǧehd d ameqqran, acu kan, akka i s-qqaren s tefransist, il est potentiel, c'est-à-dire ur yelli ara, ur d-iban ara, yeffer, yebḍa. Donc, ass-agi, tikli-agi mačči d taɣawsa ara yekfun kullec. C'est une première étape. D tayajurt tamezwarut deg lebni. Deg lebni-nneɣ n la diaspora-agi n tmurt n Leqbayel, dagi di Fransa. Iswi-nneɣ ar zdat, c'est que ad nesbedd afud-agi, Iqbayliyen-agi yellan di Fransa, ad uɣalen d afud, c'est une force. Akken yebɣu yili, akk tiɣawsiwin, c'est-à-dire les décisions, akken ay ilin yettwaḍebbren, i d-icudden kra, ciṭuḥ neɣ d waṭas ɣef tmurt n Leqbayel, ilaq ad nettucawer, ilaq ad nili. D wagi i d iswi-nneɣ ar zdat. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nili d afud, ad nili c'est une force, dagi di Fransa. Et ad nettekki deg les décisions qui nous concernent. I wanect-agi, les gouvernements i yellan dagi di Fransa, akka i d-tenna Karima Zeglin, ttmuqulen acḥal i tellam. Ttmuqulen le bulletin de vote. D annect-agi kan i ttmuqulen. Donc, nekkni, tikkelt-agi, ar ɣur-neɣ i tella tewriqt, ilaq ad tt-nurar deg lfayda-nneɣ, et deg lfayda n tmurt-agi daɣen, imi tamurt-agi n Fransa daɣen tuɣal d tamurt-nneɣ, d tamurt n tarwa-nneɣ, dagi i nella, nekkni d Ifransisen am wiḍnin. Donc, ilaq ad yili wawal-inu, ilaq ad yili umkan-inu, am nekkini, am wiḍnin. Tagi d tamezwarut ɣef dagi di Fransa. Et daɣen, ma nebɣa, c'est-à-dire ma nella neddukel yirkel, azekka ma nɛiwen, ma teḥwaǧ tmurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel ad teḥwaǧ ad tt-nɛiwen i wakken lemɛawna-agi ad tdum. Ma yella ass-agi yirkel leqdic i qedcent tidukliwin deg unebdu-agi yezrin, ma yella nezmer ad tent-id, ma yella nesnemlil-tent-id irkel les actions et les évaluer financièrement, nezmer ad naf ahat, ur ẓriɣ ara, l'équivalent de 500 000 euros neɣ 1 million d'euros i yettwaceggɛen i tmurt n Leqbayel. Mais ma yella neddukel, les dons-agi individuels, ad sen-d-nernu la coopération i yellan ar les institutions, ama dagi di Fransa, ama à l'échelle surtout n l'Europe, i wakken-nni amelyun-nni ara d-nejmeɛ nekni si leǧyub-nneɣ, ad yuɣal d 5 neɣ d 10 n yimelyan les euros, imi ad nawi ttawilat ar les institutions nniḍen, imi nezmer i wakken ad nruḥ ar dinna, u ad nawi ttawilat-agi i ttawin medden yirkel deg ddunit, mais nekni ur ten-nettawi ara imi on n'est pas organisé. Donc l'organisation-agi, elle va créer des synergies, c'est-à-dire ad nessimɣer tiɣawsiwin-nneɣ, u ad neṭṭef amkan-nneɣ gar igduden nniḍen, gar les communautés nniḍen i yellan di yal timura anida llan iminigen iqbayliyen. Tanemmirt. Tanemmirt a gma-tneɣ Belqasem Lwennas, tanemmirt tameqqrant. As-fkeɣ kan i gma-tneɣ Racid, ma yezmer ad d-yernu akka ameslay d ameẓyan, d amecṭuḥ, ɣef ma yella meqqer ugraw-agi-nni, ɣef tikli meqqret, isertiyen n Fransa ad walin amek tezmer, yeɛni, ad tessenquqel, akka d-nniɣ i tazwara, meḥsub ad d-ḍeggren tiṭ, ad s-inin Leqbayel aṭas yid-sen, ilaq ad nettruḥ ar ɣur-sen, ilaq ad sen-nettak tayet, ilaq ad sen-nefk afud, meḥsub mebla lebɣi ad walin belli, akka d-yenna gma-tneɣ Lwennas, il y a le vote aṭas yid-neɣ. Atan umeslay ɣur-k, a gma Racid, ma tzemreḍ ad d-ternuḍ akka taɣawsa ɣef waya. Ulac-it gma Racid. Ur d-nsell ara a gma Racid. C'est bon ? C'est bon. Tanemmirt-ik a Lmehdi, tanemmirt a Belqasem, imeslayen yesɛan azal ameqqran, d ayen, justement, i bɣiɣ ad d-iniɣ, je partage ayen i d-yenna. C'est vrai, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ belli nekkni, Leqbayel, di Fransa, lmizan-nneɣ meqqer. Il y a un grand poids n Yiqbayliyen da deg tmurt n Fransa. D acu, am akken i d-yenna Belqasem, ifer, a wi yufan ad t-id-nejmeɛ s l'appel-ayini, xaṭer il fallait trouver, ilaq ad d-naf ttawil s wacu ara d-nejmeɛ le maximum n nos élites taqbaylit, parce que ma s-tiniḍ yiwen taqbaylit, soit ad truḥeḍ neɣ ad truḥeḍ, soit tqeddmeḍ neɣ ad twexxreḍ. Donc, iwi-d Rebbi, wi ma ad nesla s taqbaylit, l'appel i teqbaylit, la majorité, ils vont adhérer. Vu ce qui s'est passé, d aṭan, d times, d les arrestations, d les kidnappings, donc tewweḍ-d tidi ar yiɣes, am akken i qqaren, il est temps de faire quelque chose. Il est temps ad neslal tikti tajdidt i tmurt taqbaylit, ala xaṭer inejmuɛen i yellan yal les places, ur tufiḍ d acu d-nwi, en même temps, am akken i d-tenna weltma-tneɣ Karima, on est dispersé, des petits groupes, ddwa-s kan, ddwa-s d tadukli i teqbaylit, dans la diversité, dans plusieurs avis, neqbel-iten, tikti i yellan akken i tella, ansuf yes, l'essentiel, c'est que notre identité, notre Kabylie doit être debout et dire qu'on existe. Aql-aɣ d aɣref, d aɣref aqbayli, aql-aɣ on existe depuis la nuit des temps, depuis des millénaires. On est un peuple, le plus ancien peuple d'Afrique du Nord. Donc là, ilaq ad t-id-nesmekti, les autorités françaises, les autorités européennes, et puis ad yili le poids-nneɣ, ad yili un poids, ala xaṭer on est des citoyens, nettvuti, on donne nos impôts, mais en même temps d Iqbayliyen. Donc, am akken i xedmen les Arméniens. Les Arméniens wwin-d izerfan-nsen par rapport au génocide arménien. La France a cédé. Donc pourquoi, c'est quoi les Arméniens devant le Leqbayel? Aql-aɣ nɛedda-ten s waṭas. Donc, nessaram, ilul-d, tlul-d lḥaǧa tajdidt i teqbaylit, tadukli ayini, d ayen ara ɣ-d-yawin tafat ar zdat, axaṭer mazal leqdic, mazal aṭas leqdic, mazal l'après-10, mazal le 15, mazal le 20, wi yufan ad nkemmel akka dans cet élan de solidarité, belli ad d-nesmekti kan, ur tettruḥu ara teqbaylit-nneɣ kan akka ayini, yiwet n tmurt kan i nesɛa. Tanemmirt, tanemmirt a gma Racid, yeɛjeb-iyi umeslay, donc tadukli dans la diversité, hein, am akken tesɛiḍ tamazirt ijeǧǧigen n tektiwin, hein. Yal tikti d tajeǧǧigt. Akka ilaq ad as-nsel i tal yiwet, i yal yiwen. Tanemmirt tameqqrant. Weltma-tneɣ Karima, ɣef umeslay-agi d-newwi akka-gini, tadukli n Yeqbayliyen, axaṭer nebḍa am ibawen ɣef lluḥ, ma yella ass-agi-nni dinna di Fransa, imi iminigen dduklen, tiṭ akka-gini isertiyen, insertiyen, ad huzzen, d acu i d-tiniḍ, tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef wayagi-nni? Ayen ad d-iniɣ, nnant-id imezwura. Ad d-awin ayen yelhan, ad d-awin ayen yelhan i teqbaylit. Mačči d ayen yelhan kan ara d-awiɣ. Tadukli-agi, ḥaca ala nettat i izemren ad ɣ-d-tawi kra. Ayɣer leqdic akk iɛeddan iseggasen yezrin, acu ɣ-d-wwin? Wwin-aɣ-d ttmeslayen ass-nneɣ yemdanen ihellan. Maca ulac acu ɣ-d-wwin deg izerfan. Ma dduklen iɣallen-nneɣ ass-a, ad d-nban nessuddes iman-nneɣ, ad d-nban on est organisé. Kra n win i d wara nemmeslay, ur d-yettwali ara yiwen yiwen seg-neɣ. Mi d-yekker yiwen seg-neɣ yemmeslay-d, ad walin deffir-s akk ayen i yezmer ad sen-d-yawi. Ilaq ad nerr lwelha-nneɣ, aql-aɣ nettidir deg tmura, ihi ad k-d-fkeɣ d acu ara yi-d-tefkeḍ. Tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ afus n tallelt, i kečč acu tzemreḍ ad yi-d-tawiḍ? Ma yella walan-aɣ-id asmi ara d-nessiwel ɣer tdukli, neddukel, dduklen iɣallen-nneɣ, win yemmeslayen yid-sen ɣef izerfan, ɣef tmurt n Leqbayel, ad t-id-muqlen, wa ad gen leḥsab i wayen i d-yenna, ad walin ma yella yesɛa lḥeqq, ma yella ɣur-s azref neɣ ala. Tsemma, ils vont nous prendre en considération. Ur s-qqaren ara d awal kan, ih, tanemmirt-inek, ad iruḥ ad iɛeddi. D ayagi i nessaram ad d-tawi tikli-agi, ɣef waya yessefk ad neddukel, i wakken ad d-nawi iman-nneɣ azal. D aya i k-d-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Nesla-d yeɛni ama d gma-tneɣ Lmaz Belqasem, gma-tneɣ Racid, Karima, weltma-tneɣ Karima, d imeslayen igerrzen, yeɛni d ayen ara d-ifken, ad yefken tayet, ad yefk diɣ afud, ama i teqbaylit, i uqbayli, akken lxuf-agi, tugdi-agi d-yeɣlin, ad tbeddel, yeɛni ad temmil anda nniḍen, axaṭer akka tura, mačči d ayen akk ad d-nini ɣef tmurt n Leqbayel, amek ttidiren dinna. Tanemmirt, ihi tura newweḍ-d ar taggara. Tikli n 10 tuber, akken ad timɣur, akken ad d-asen aṭas, d awal n taggara, yeɛni daɣen ma d-tefkem tiɣri, yal yiwen seg-wen, akkenni ad d-asen waṭas ar tikli n 10 tuber. Di Lpari, waqila abrid ad yili Champ de Mars arma d l'Assemblée nationale. Akka, a gma-tneɣ Nunas, akka. Akka, donc, tikli tili seg 2 n sswayeɛ d asawen, si le Champ de Mars ar tama n la Tour Eiffel, alamma d l'Assemblée nationale. Nextar-d abrid-agi i wakken-nni, imi tikliwin i yellan zik ttilint à l'est n Paris, ttilint Bastille, Nation neɣ République, Bastille, d iberdan-nni traditionnels n tikliwin. Tikkelt-agi ad nbeddel abrid, u yernu nextar ad naweḍ à l'Assemblée nationale i wakken-nni, iban i wacu, i wakken-nni ad nessiweḍ tiɣri, ad nessiweḍ izen neɣ le message i ddewla n Fransa. Tikkelt-agi mačči n tikli n iberraniyen, d tikli n Ifransisen, des citoyens français, des franco-kabyles ara yelḥun ass n 10 tuber. Tagi daɣen ilaq ad tt-nbeddel dagi di Fransa, ur d-nettban ara d iberraniyen de manière indéterminée. Aṭas n les communautés d-yusan d timaynutin, iwḍent-d dans les années, même les années 80, ass-agi ɣur-sen des élus nationaux, des députés. Nekni yugar lqern-agi, nekni dagi nella ulac ula d yiwen n député. Donc, annect-agi daɣen mačči kan ad nerr lɣiḍ ɣef wiyeḍnin, nniɣ-d seg llin aṭas n tɣawsiwin i yellan gar ifassen-nneɣ. Nekni d Ifransisen, point. Wagi d amezwaru. Ur nettidir ara deg tmurt-agi d iberraniyen. Ar melmi? Mačči kan d lkaɣeḍ i sɛiɣ, la passeport n Fransa, d aya. Non, je suis un citoyen. D'ailleurs, nekkini, bu yecban, j'ai été élu au Conseil régional Rhône-Alpes de 2010 à 2016. J'ai été conseiller municipal de 2014 à 2020. Aṭas n tɣawsiwin i xeddmeɣ, mais acuɣer d yiwen kan yessekcamen iman-is? Yal yiwen, yal aqbayli ad yeṭṭef, ad yekcem deg la société-agi anda i nella, i wakken ad tiǧhid la communauté-agi-nneɣ dagi, dagi di Fransa, ad nili akken i d-yenna Racid, am nekni, am wiyeḍnin, ur nelli ara nnig wiyeḍnin, mais ur ilaq ara ad nessenqes deg wazal-nneɣ. Tis snat, ɣef tiktiwin, ya neqbel akk tiktiwin, ass-agi on n'a pas ce luxe-là. Ma yili, ma tili d taɣawsa n tudert neɣ n tmettant n tmurt n Leqbayel, n teqbaylit, une question de vie ou de mort, il y a plus de discours à faire. Ulac amkan i wawal, ulac amkan ad d-tiniḍ ad lḥuɣ ɣef zelmaḍ neɣ ɣef yeffus. Xaṭi, yiwen, isem-is yemma, tamurt n Leqbayel d yemma, la tettmettat, ur d-qqareɣ ara nekkini mačči d lawan ad d-iniɣ wagi ilaq ad nawi drapeau azegzaw neɣ aberkan neɣ amellal neɣ ur ẓriɣ ara acu. D'abord, ilaq ad ɛawneɣ, ad geɣ afus s yakk ttawilat i yellan ar ɣur-i, i wakken ad sellkeɣ, i wakken ad tili tudert, ad wteɣ i wakken tamurt-inu, i wakken tamurt n Leqbayel, i wakken agdud aqbayli ad yidir. Sin akken mi neṭṭef le minimum-agi n tudert, nezmer imir-nni yal yiwen ad d-yefk tikti-ines, ad nuɣal ɣer tikli-agi n 10 tuber, d wannect-agi daɣen. Ulac deg-s axemmem aṭas. Deg tmurt n Leqbayel, tessiwel-aɣ-d ass-agi. Yal aqbayli ilaq ad iruḥ, ama d ameẓyan, ama d ameqqran. D wagi, ur s-nessutur ara aṭas, tagi, c'est un minimum, ilaq yal yiwen ad iruḥ, ad nessebgen iman-nneɣ, azekka s wannect-agi i nezmer ad nemmeslay, s wannect-agi i nezmer ad nɛawen tamurt n Leqbayel. C'est aṭas n tɣawsiwin i d-icudden ar tikli-agi n 10 n Tubeṛ. Donc, nessaram, ssarameɣ, ssawaleɣ i yal taqbaylit, i yal aqbayli, ad yas, ad yelḥu ass n 10 Tubeṛ, i wakken annect-agi i tudert n teqbaylit, i tudert n ugdud aqbayli, i tudert n wakal-nneɣ, n wawal-nneɣ, i tudert n teqbaylit, i wakken, akken i s-yeqqar Lewnis Ayt Mengellat, ad naf aniɣer ad nruḥ asma ifak rruḥ. Tanemmirt. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu. Aḥuddu aḥunnu. Gma-tneɣ Karima, donc, d tiɣri, d awal n taggara, d tiɣri. Ma atan usawaḍ ar ɣur-m. Tanemmirt, Lmehdi. Ɣef tikli n 10 Tubeṛ. Cukkeɣ tiɣri yenna-tt-id gma-tneɣ. D acu, i wakken ad d-rnuɣ kan deg wawal-is, ahat d aɛiwed. Tadukli, tadukli, d tin ara yefken afud i win ara yemmeslayen s yisem-nwen azekka. Ma yella ass-a yegget-d, negget-d, neddukel-d, ulac amgired gar-aneɣ, nban-d nesseḥbiber ɣef teqbaylit, ɣas ulamma nettidir deg tmura nniḍen, akka d-yenna kan, nous sommes des citoyens des autres pays. Ɣas ulamma l'âme-nneɣ, iman-nneɣ yeqqen ɣer tmurt n Leqbayel, maca tudert n yal ass tessaweḍ-aɣ nettak afud-nneɣ, nettak tazmert-nneɣ i tmura nniḍen. Timura-agi yessefk ad gent azal i yiman-nneɣ, ad gent azal i l'âme-agi-nni, ad gent azal i wawal-nneɣ. Ɣef waya, ass n 10 tubeṛ, yessefk yal yiwen ad yili ɣef teqbaylit, s yisem n teqbaylit, ur yettxezzir ɣer uzelmaḍ, ur yettxezzir ɣer uyeffus. Ilaq ad iẓer wid akk ara iḥeḍren d atmaten-is, usan-d ɣef yiwen n yiswi. Tamuɣli-nneɣ ad truḥ ɣer zdat, ad truḥ ɣer wid i ilaq ad ɣ-d-slen, mačči ɣer wid i ɣ-d-yezzin. Tamuɣli-nneɣ, ur ttmuquleɣ ara anwa i yellan ɣer yiri-w, ur akken ad s-fkeɣ afus-iw. D gma, d weltma, d aqbayli, ad s-fkeɣ afus, ad neddu, ad nmuqel ɣer wid i ɣ-id-iqublen, i wakken ad gzun, ad fehmen, ad ẓren d acu d-neqqar. D tagi i d tiɣri-inu i tikli n 10 tubeṛ, a Lmehdi. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Imeslayen zeddigen aṭas, yeɛjeb-iyi umeslay-agi-nni. Gma d weltma i yellan ɣef yeffus, ur tessikideɣ ara, nessikid kan wid i yellan zdat-neɣ, i d-ixedmen ẓẓerb, i d-sersen ddel, ṭṭlam. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu. Gma-tneɣ Racid, awal n tiɣri n taggara. Awal n taggara, Lmehdi, tanemmirt i Belqasem, tanemmirt i weltma Karima i d-yennan, tennam-d kulci, yeɛni, teǧǧam-iyi-d ciṭuḥ kan, yeɛni. Mais ad t-id-rnuɣ, amek i s-yenna winna, win iqqaren negreɣ, win iqqaren acḥal i tesɛiḍ. Donc, tamurt taqbaylit, ass-a, a besoin d'action. Ad neǧǧet akk ayen, les différences i yellan way gar-aneɣ, i yellan akk, il s'agit de la Kabylie. Ass-a, ma ur neffiɣ ara, melmi ara neffeɣ? Ass-a, la majorité des associations ssawlent-d dans un cadre organisé, s talwit, s ṣṣfa, s zzedg, seg wul. Donc, ad ken-yehdu Rebbi. Il s'agit de la Kabylie, il s'agit de notre identité. Ffɣet-d. Qeccuc meccuc. Ffɣet-d le 10. Yal tamnaḍt n ddunit. Lpari, Kanada, Marikan, Marikan Ugafa, ffɣet-d belli ad nini stop. La Kabylie, elle est en danger. Soyons tous solidaires. Et tanemmirt-nwen akken ma tellam. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ihi newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-ni. Tazwara, tanemmirt a gma-nneɣ Belqasem Lwennas. Tanemmirt a weltma-tneɣ Karima, tanemmirt a gma-nneɣ Racid. D timlilit yelhan. Yeɛni nessaram wid i ɣ-d-yettwalin, tid i ɣ-d-yettwalin, ur nelli ara ẓẓayet fell-awen, d ayen wen-iɛeǧben. Mazal leqdic yettkemmil, taqbaylit d yemma-tneɣ akka t-id-nnan i tenqar. Tanemmirt tameqqrant. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt nwen irkul, tudert i Ay, ruḥ, ruḥ. Kemmel. Yeɛni, tanemmirt a Lmehdi ɣef tinubga-agi n wass-agi. Nessaram, tanemmirt ɣef imi s yis-wen ara nessiweḍ daɣen tiɣri-nneɣ ar Iqbayliyen d yimeddukal-nsen ara d-iruḥen, nessaram aṭas yid-sen, ass n 10 Tubeṛ, tudert i Taddart TV. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt. Ṣaḥit. Tanemmirt.